Ber tutwal in ma pud itye ka nenowa i Lakwed TV ki nino matin-ni an ladit Ben pud atye ka medde ki kwed ma megwa kun nongo wun ka wuneno dul nyutwa me acel An arwatte ki latin anyaka ma tye mwakane pud tidi tutwal mwaka aparadek en dong kombeddi-ni tye i yub me cate ma an aloko kwede apenyo lapeny madwong i kine mukene en oloko jami mukene ma nongo an anongo ni pire tek bene an arwatte ki mamane. Omiyo cucut bene pe abalo kare atamo ni an arwatte ki mamane wek bene en oniang wek kong oniangwa bene ki lok mukene mego an apwoyo matek rwatte kwede apwoyo an aloko ki latin anyaka-ni waloko lok madwong. I kin lok mukene ma en obedo ka wacca en ni kombeddi ni kwo ma gin gitye ka kato ki iye ma nongo wun wutye ka kato ki iye pe yot omiyo en tye i distrit pien ni peko tye gang matek tutwal enoni latinni me adi? Latinna me acel. In itye ki ngec ni en tye ka wot i distrit? In iwaco bote ni ngo i kare ma en pud ocako wotte gwok acaka ma in ingeyo? Kono onongo ocako wot ma in ingeyo kede ocako wot ma in pe ingeyo? Ocako wot ma an pe angeyo nge an apenye ni itye ka wot kuman pingo ento weko ni en tye ka neno kite ma wan watye ka kwo kwede itamo ni myero en bene enong gin mo wek bene luwote ni olo bene wacam gin mo i ngeye dong aneno dong ic tye kwede. Ineno ma megi. Gwokke ni ineno calo iwacci yo ma en okwanyo-ni yo maber. An onongo pe ber. Ci yo ango ma in itute kwede me neno ni en myero pe omedde ki kodi wot-ti eni? Abedo ka lok iye matut, ento en kene kene otamo ni myero etim kumeno wek wan me olo wabed calo dano. Ci oo dong in ijalo pien dong ineno calo iwacci bene gin ma en tye ka timone-ni olo tye ka weko wun wukwo. Anongo gire tye ka wot weko wakwo ento ber abedo ka tute iye me jukone. Ci man kobedo dong waneno en tiyo ki ec. Kombeddi bene pe ngeyo wa won latin en owacci ene. An apenye, en owaco ni en pe ngeyo won latin eno pingo? Nga ma an cito kwede, nga ma an cito kwede nongo pe ngeyo wa nga ma kong onongo oyac kwede. Gin mukene ma en owacca ene ni gin pe gingeyo ka ma ganggi tye iye. Gangi pe gingeyo i kare. An abedo ki wonne. Wonne okwone orwenyo, mine bene nongo pe ki wonne bene pe. Ci anongo kwo obedo tek kunu, an adwogo gang, an adhi gang. Onyo wegigi nongo obedo latin kic. Angeyo ni dano pe to ducu ducu ca okene i paco moni nyo i kaka moni enoni. Olo to bene kadi ka ce inen. Olo to nongo kite ka ce inen gwoko nyo kwo mo pe obedo maber tutwal wiye atir. Olo to nongo ngat acel mo ki i kingi kun onongo tamme gwoko nyo pe dok rac tutwal. I nge pol kare ka ngani mo dong pe wek ngat acung i komi matir matir pe. Ento macalo in onongo kong pe itamo ni pire tek kong kit ganggi ma mwa kong gin guo dong gunen mere ni eni gwoko nyo ene kakawa ka ma wan oa ki iye. Kadi ka ce inen dong gwoko nyo pe gugine, gwok jo ma gang dong pe guketo tek mo ni omyero kinen yo me konyo gin. An dong pe adok kunu pingo gin gunge angeya ni latin pa ominwa-ni oca ki dako pa ominwa-ni latin ominwa-ni oca ki lutino ento ma kong gibed ka lubo kare myero obed tye ni aa lutino tye eni ngat muketo gen obedo pe. Angeyo ki nino ki kodi kwo ma nongo pe yot tutwal-li gwoko nyo ki gang ma nongo in idugo-ni in idugo itye gang. Gangwu. Ki gangwu-ni kono gwoko nyo koni nongo cimo tok mo bene tye lok ma nongo raco gwok tye. Gin ma atye ka timme-ni omera tye wai ni okey dong tye bung dong gang koni gi lee gang. Ci in ko calo mego kupidi yubbi tye nining itye ka neno ni yo ango ma gwok in iromo konyo kwede me weko lutino eni nongo gikwo kwo ma atir. Lutino tye adi? Tye lutino angwen. Lutino adi? Angwen. Angwen. Me acel en aye eni ma aloko kwede ni nyako, me namba aryo kono? Namba aryo bene nyako. Namba adek? Awobi. Namba angwen? Awobi. Ok, so lutino anyira aryo, awobe aryo. Ok. Lutino eni gwok koni bene gibidongo ma pol kare dong ka ineno lutino ma nongo anyimgi gwok pe guneno tye maber tutwal polle ka dong calo awobe ka ma eni inongo gilokke gidoko agur. Itamo ni kit yo ango ma in calo mego itye ka temo yelle kwede wek gin pe dok gubed rac? Gin ma an ajwi bene atamo atute ni olo kite ka ngom mo anong wek ajunggi iye ento kero aye dong peko peko. In itimo biacara? An awoto ki mayuni. Ci mayuni eno ma in iwoto kwede-ni igwoko nyo nongo ineno calo iwacci tye ka konyi pien angeyo tye biacara mukene ma in cawa mukene itimo ento nongo calo iwacci pe tye ka konyi tutwal. Pe ka konya pingo abinongo ma acama mukene bene buremo gibicamo nucu. Gwoko nyo itemo neno yo mukene ki gwok jami ma nongo calo kit cene ma nongo in iwaro pien angeyo ni pe ipuro mayot iwaro awara gwok ka ce tye jami mukene ma gwok in icako nene ma tye ki cene ma dok olo loyo mayoni gwoki kodi kayi. Jami dwong ata ento cene ma miyo dok in ilokke iye. Nongo dong pe romo. Ci man kit yo ango ma in itye ka tute kwede wek nong gwok latin anyaka-ni me aryo-ni pe olub kor obongi lawote eni-ni? Atye ka lok matek. Mulubo kore kono tye mwaka adi? Apararyo. Ma nyero kingi orikke. Latin me namba adek-ki kono? Ka dong me agikki-ni? Ma nyo egoni weng wegigi acel kece? Ci en eno aryo-ni kono ma ganggi tye ma tye papat gwok ki pa gin aryo lutino anyira-ni ganggi kunu kono? Gangi kunu pe guye jolo lutino aa atye ka tute ki lutino Ganggi tye mere? Gangi tye atye. Wongi bene tye? Wongi tye lamera ma ata. Man kobedo eni-ni gwoko nyo bed dong bed dwe adek keken nyo gwok bene angwen nyo gwok en abic kit ma nongo myero obed kwede-ni. ma en nongo odong wek latin anyaka ma mege-ni onywalo. In yub ango ma in itye kwede pi latin pien ka obedo eni dong obibedo gwok ma megi ba pe dok obibedo dong ma mege tutwal. Ngat mito ater omak kac ka anongo kite alip adek ci adiya ci adiya anong pii okenni wot ayat ci akwany acito kwede gin ma atye ka tamone. So in iromo tero en ongolo kac? Atero ange wek myero agam waraga bot LC myero bene anong alip abic. Ayela pe dong ka wadolo lapeny macalo kuman-ni, lok me cimo tok kono i adwol kany tye nining? Pien angeyo ni ca mukene nongo jo mukene tye ka lok. Gin aye itimone wek inen nyaka nget ca icato ka mine camo kwede. Ci in calo in inongo nongo nining ka giloko leb pa kama eni? Anongo lit. Anongo gire lit ento bene weko wa cam. Ko ka in itye ka bedo i kin luwotwu calo kin mon luwotwu, inongo gwok kwo mayot kece ca mukene en pi lok acim mutoka eni pe? Pe iromo nongo kwo mayot pingo ka moni ka dong inen ka in ibedo nongo itye ka cimo tok nongo itye ka cimo tok ka ibedo ka moni nongo dong giloko ki in. Calo i kacokke gini ko lok me miyo tam gini ka in itye ka miyo tammi gwok kineno calo tam ma nongo kiromo tic kwede kede gwok dano cayo pi tyen lok mogo ma nongo lukke ki gin ma tye ka timme i gang ma megi. Gwok romo bedo itye ki neno ni eni en aye yo ma ca mukene latin nyako ni romo deto ki kwo bene botwu ka in iyelle kede kucel en bene yelle ka ma eni ingeyo ticce eni ni pe obedo gin mayot tutwal. Ca mukene dano yokke ki jami madwong acel i kine dong oneno en ma en aye ic-ci koni bene gwok lok two odonyo iye ka mo kenyo. Aneno weng dong atye akweda ni atero ka pimone bot daktar. Ci ka ni inongo gwoko nyo en pud kome tye mayot, itamo ni gin ango ma iromo timone? Pien ka ni en obed ka wot nino ducu, nongo myero. Gin ma tye dong pe odok i kwone an. An apwoyo lok keda. Angeyo ni pud wan wabimedde ki lok. Wabiloko pud wakidi ci man pe tyen me acel dok bene pe me agikki. An amito lubo kor latinni eni dok amito alub nakanaka wa i nino ma nongo latinni eni kinywalo an amito lukone ci abibedo ka wot paco ma mege. Ber tutwal in ma itye ka nenowa ki nino matin-ni cawane romo bed ni dong ocito acita tutwal ki botwa kakany ento in ma ilubo wa i Lakwat TV an amito amedde ki pwoyo in tutwal lok ma watye ka lok iye ki nino pe obedo lok mayot tutwal turo cwiny. Me nene latin nyako man tye mwaka aparadek obedo en tye i cwit i kit me cate an aloko ki mamane angeyo ni wun wuwinyo wi pe owil wek wange tam ma mege gin ma in itamo i comment section ka kenyo. Man watye i kit lok me yweyo dyekal. Ci dong ka watimo kaman, wacung wunu kacel wek wanen kit yo ango ma waromo konye wunu i kenwa kenwa. An apwoyowu tutwal. An ladit Ben man Lakwed TV. Gijokke malo.